tông phạt sang hô tông pi sang hô thì sơ sang hô tông phạt sang hô tông pi sang hô tông pi sang hô hình pi sang hô thì sơ sang hô hình pi sang hô rong pi sang hô luôn là cái pinya Francis nang li tum phanang ban pi la ke ilikar biari so tum mate in long arong aris so tum methang na hok sitame abar sai ka ve pena jok pini methang aja kong aphan ali ki palong je phan pini alang le tum non nang le tum lang itha la pu dam bom la ko kwang so dam bom la ke peneng kan isi ka chu tiki ji aphan mate nempo labang so adim ki pan alang litum goreng varsai ke cholong dun un et abang phu tum meglo la tum la puson asai chuklem nang kok jo la puson se alang litum kai ke sitame alang litum che than la hai la pente ako alang litum mune sengkan ke bang je phan si alang litum la pusan akam ki klem nang lo inglong arong yut tum bang ke nan puan ta puse apa sama saya sih coklem nang bom lo la se kantu ko nali tumta la sa video ke lang pen pajudra nali tumta la nili channel fan subscribe ik tha la pen like comment share ik tha la se nali tum kantu ko beta la pu na cherap nang chetu dong bom tha la se la sa video bang ke nali tum pajudi ko alang li tum isi pen ma thadam lo pulo tang te alang li tum future fan bang ke mate alang li tuma kai phana bangke atobar ke la ri pan sala la pente alang li tuma thalo hoi lam ke do ari so tu mangke alang li tum kama tha teng pen tangke alang li tum mangke goreng war sa ke long atu sik on alang li tum mentuni la pu alang li tum che tham pon pusi ret ke pan ho ba ke alang itum pen ma thadam lo puro tang te la in long arong yut atum mangke ini han anta bareng war sai kanang dun tu ke thek long le pin la alang le tum ke la heno afisa lo la pen ka prek hanso bhari sonsoni dota hai lang mini sita non dak singhasan hawar along bangke la puson si la inglong arong yut aristo atum bangke la puson si chokem la lang itum akiso soch pari ita la penlo aristo tum sitame mithang aperi la pen ke dam nani ni ke dam kicho kijun sitame alang itum la puson si chokem pon bom lo la pen te goreng war sai avi atum ke doga du ulo sitame penangan singhasana long ke goreng war sai kilong ba ke kontik la yut atum ba long arong yut atum bang ke an panta pusi sama sai anh coi cái gió ít hả, ít thay mà. Cô nó thay vào hả?
That was the